Bon dia na tur aki presente y miembronan di prensa y bon bini na nos rueda di prensa extraordinario pa awe djamars dia 25 di augustus di aña 2020. Bon bini tambe na tur esnan cu ta sintonisa nos a traves di radio, television y medianan social. Hunto cu nos awe Dòkter Izzy Gerstenbluth, epidemiólogo, kende lo bai repasá un rekuento ku nos di e último akontesimentunan relashoná ku coronavirus den nos pais. I p'esaki mi ta pasa palabra mesora pa Dòkter Gerstenbluth. Dòkter? Sí, bon dia. Danki, señor Figueroa. Danki na prensanan ku ta presente i tur televidentenan, oyentenan tambe. Masha danki. Ta sinti un tiki komo repeat meskos ku den kuminsamentu entero covid ku ta kasi tur dia nos ta reuní. Ke men laga nos kustumá ku esei atrobe aparentemente. Kiko e datosnan ta di awe? En total ke men fo'i kuminsamentu di e epidemia serka nos, nos tin awor aki 47 kaso positivo na tur, esta a bin kuater mas aserka kompará ku ayera. Na tur nos tin 12 kaso aktivo, 34 hende a rekuperá, anto manera ta konosí un a fayesé. E kuater kasonan nobo tur ta kasonan ku ta di link ku un di e gruponan anterior. Ke men un ta di link ku e laga nos yam'é cluster, tin miedu di usa e palabra cluster pasobra eigenlijk e no ta ainda, pero cluster di MCB, anto e di dos ta e cluster di e famia di dos. Tin dos kasonan den e cluster di MCB, un unu ku ta di link ku e di dos cluster, anto e di tres ta di link ku e ultimo kaso ku no ta tin nada di haber ku e otro dosnan. Esta, esei ta importante, e kuaternan nobo no ta kasonan pafó di e kasonan konosí kaba. Nan ta di link ku nan. Kimen no a bin hende aserka di lokual nos no sa kiko e fuente ta. Di esakinan nos sí sa. Anto e ta den e clusternan ku nos ta bezig kuné kaba. No a bira muchu kontentu, si no ke men di ku nos tine kompletamente bòi kòntròl. Manera mi a splika kaba den pasado un par di bia, si bo a kuminsá haña kasonan di transmishon lokal di kual bo no por link na unda e fuente ta, esei ke men di e peliger ta ku e fuente te un kaminda, por ta tin mas fuente, por ta tin mas hende ku ta infektá kaba, anto e hendenan ei riba nan turno pasobra bo no a haña nan, nan tambe por infektá otronan. Ke men di bo tin ku tene kuenta ke tu bai ku nos lo bai haña mas tantu kaso. E reto ta si nos por tene mas limitá ku ta posibel pa wak si e no guia na ku bo tin un subida ku bo no por akapará mas den seno di kuido. Danki Dios te ku awor aki esei no ta e kaso. So let's be on it. Esei ta lokual nos ta purba di hasi. Nos ta amplia testmentu, nos ta purba minisiosamente figure out ta ken ta e kasonan, ken ta e kontaktonan di e kasonan, purba test nan mas tantu ku ta posibel, purba e ora tur esunnan ku ta konosí ku ta kontakto direkto tene nan paden pa por si akaso si nan bira malu e ora si a bira malu kaba esei no mester plama mas den nos pais. Tur e trabounan ta andando pa purba kontené e outbreak mas tantu ku ta posibel. Esei nos ta sigui kuné. Mi ke papia over di algun otro kos. Pasobra den e di dos cluster manera ta konosí tabata tin un mucha ku a bai skol enter e enseñansa naturalmente ta rep en roer. Bo por komprondé esei tambe, ta mayornan, nan muchanan ta den klas, nan tin pregunta, nan ta spantá, etcetera. Ke men esei ta komprendibel ku hende tin pregunta, ku tin un tiki miedu, ku ke sa kiko ta kiko, etcetera. A palabrá ku e mundu di enseñansa ku nan por kuminsá pa nos purba atendé e preguntanan mas mihó posibel ku nan ta e DCV, e Departamento di Komunikashon i Informashon di Gobièrnu, ta buta un link kaminda e preguntanan por wòrdu butá pa nos kolektá tur e preguntanan, sugerensianan tambe, pa asina nos por atendé ku e inkietitutnan mas mihó ku nos por, anto pa duna kontesta al kaso na e preguntanan ku tin. Esei ta un kos ku nos ta bezig kuné pa purba atendé ku tur e miedu, Inkietutnan ku tin serka hende over di mucha ku bai skol, pero tambe no solamente mayornan, pero tambe maestronan mes, hendenan ku ta liá ku enseñansa, tur eseinan. Mayan sinkor tin palabrá, sinkor di atardi ku tin un webinar di plan, anto esei ta pa ku tur e direktivanan di skol i tambe e kabesnan di skol. Pasobra naturalmente ta un skol, pero tur hende ta kuminsá puntra nan mes, bon, kiko tin ku hasi? What what about si e sosodé serka nos? Kiko nos mester sa? Kon e koi ta spill over? Kiko ta e preguntanan? Pa nos purba atendé tur eseinan na un manera kalmo, dediká, Pa sòru pa hende haña informashon manera debe ser ku nan por hasi algu kuné pa trankilisá nan mes i tambe trankilisá yuda nos trankilisá e e mayornan di e muchanan tambe. Purba por por ta ta bon ku mi ta drenta un tiki mas den detaye over di dikon nos ta tin ku tòg keda trankil, keda ok. Why? Pasobra Kon e koi ta ku muchanan? Pasobra nos tur tin miedu muchanan. Naturalmente den mundu di enseñansa ta bisa bo tur hende pafó ta wòrdu bisa tin sierto máksimo kantidat di hende ku ta bin huntu, pero den skol sinembargo tin klasnan, 30 mucha den klas òf mas, hopi mucha riba tereno, etsetera, etsetera. Hoe zit dat nou? Kon por? Kon por ta pafó ta otro i paden den skol nos ta atendé ku nan na un otro manera? Bon. E kontesta ta naturalmente bo Lokual lo bo ke hasi den un mundu ideal lo ta en bèrdat pa tene distansia, tene klasnan mas chikitu. Esei trouwens no tin nada di ber ku covid. Wak, si ta na ami, semper bo tin klasnan chikitu ku bo por duna atenshon mas mihó ta kada ken di mucha, anto asina purba hasi e enseñansa un tiki mas efektivo. Esei ta di mes. Pero e realidat ku nos ta biba den dje ku no ta asina. En todo kaso te ku awor aki no ta asina. Ta kere tin oportunidat di sigui pensa awor aki kiko covid a brinda pa nos pa nos bin ku otro ideanan. Pero anyway that's a different story. Anto mi no tin mag di papia na nomber di Ministerio di Enseñansa. Ke men laga nos ban bek riba e tereno ku mi si ta supos di papia over di dje. E realidat ta ku bo klasnan ta manera nan ta, bo skolnan ta manera nan ta, ke men bo tin lokalnan, bo tin klasnan, bo tin hopi mucha den klas. Ki riesgo esei ta pone? Anto nos sa di estudionan, resientemente atrobe un studio a sali na WHO, por sierto, ku datosnan ku a bin for di Hulanda, ku tòg e transmishon entre muchanan di mucha pa hende grandi nan ta nan ta limitá. Si no ta e focus di mas grandi pa bo wòrdu infektá. Esei ta algu ku ta yuda bo. Esei ta gèld foral pa e muchanan mas chikitu pasobra juist e forsa ora nan tosa òf ora nan nister etcetera no ta yega dje leu ei. Anto e kantidat no ta hopi tampoko di e virus ku nan ta spreekt. Ke men di p'esei e riesgo ta redelijk limitá ora bo ta papiando over di mucha. E riesgo ta mas grandi pa mayornan infektá nan mucha en bes di andersom. E chèns pa mucha infektá otronan tambe ta limitá. P'esei nos ta bisa hende wak e chèns t'ei no ta sero, pero take it easy, calm down. Tin algu otro over di e ideanan over testamentu kon bo por gara of kon bo ta kontené e situashon mas mihó ku bo por. Hende foral den enseñansa si bo no sa bo tin idea di bon mester sera henter e skol, mester sera henter enseñansa na Kòrsou. Esei no ta e kaso. Awor aki bo tin un kaso den un skol spesífikamente. Sei awor aki no ta nesesario pa sera tur skolnan na Kòrsou. Bo tin ku tuma nota, bo tin ku tuma medida, bo mester sa kiko bo tin ku hasi pa evitá ke koi plama, esei si. Pero ainda bo no yega asina leu ku e ta algu general pa bo mester sera tur kos di enseñansa. Kòrda nos a papia over di opschaling. Tin un momento ta yega kaminda en bèrdat nan bo ta bisa si bo tin ku sigui bai limitá kontakto ku hende, tin un punto den e opschaling ei ku bo ta sera skol tambe. Esei no ta awor aki. Awor aki bo tin si ta nodi bo ta tuma akshon lokal kaminda e problema ta, sea den e klas òf e skol ku ta ku ta bezig kuné, anto no mas leu ku esei. E no tin ku dura largu tampoko. Kon nos ta bai om? Pasobra por ta hende pensa, bon, henter e skol ta kontaminá. No henter e skol ta kontaminá. Kòrda lokual mi a bisa awor ei, e chèns ku bo ta pasa e vírus si bo ta un mucha no ta dje grandi ei. Ke kiko ta lógika? Anto esei nos ta usa di sistemanan ku nos ta usa ku otro tipo di malesanan tambe. Por ehèmpel ku tuberkulose. Pa djis duna un idea. Kon nos ta bai om ku esei? Si un hende tin OPTB ke men ta infektá, e ora e promé kos nos ta wak ken ta esunnan ku ta kom mas na remarke pa nan tambe kore riesgo pa nan wòrdu infektá. Esunnan ku e tin mas kontakto kuné. Esunnan ku ta den su sírkulo mas íntimo. Pasobra eseinan ta e hendenan ku e ta bai om kuné mas tantu. Ken bo ta kuminsá chèk, tèst, e kren rondó di e persona mes. Si niun hende den e kren ei ta infektá, E ora e chèns ku mas leu di e ring hende ta infektá ta kasi nada. Anto e ora bo ta stòp. Al reves, bo haña hende positif den e kring, e ora bo ta sigui amplia e kring. E mesun sistema nos ta usa pa covid. Bo ta tèst promé esunnan ku nèt ta mas tantu den kontakto ku e mucha konserní i nannan bo ta chèk. Si bo no haña nada, bo ta sigui vigilá. Si e ta keda na esei, ta kla. Bo no tin ku wak mas leu. Si si bo haña algu e yori bo tin ku chèk tur e krennan ku ta bin despues. Pa amplia e kren òf wak e kren di esunnan ku ta positif. Ta spera ta duidelijk, pero tin un lógika ku bo ta usa pa kontené sin ku tin nodi ku bo tin ku bai tèst henter e skol, sera henter e skol, buta henter e skol den karantena. Esei no tin nodi. Pasobra e chèns, uno bes mas, ta abou. Anto tin un sistema lógiko pa sigui wak kon ta e manera pa tèst, anto tòg tin sigur ku bo ta kontené e vírùs mas tantu posibel. Ke men, tin tur motibu di no a bira loko, no a krea pániko, tin kos ku nos tin ku hasi, ku nos ta hasiendo por sierto tambe, anto pa purba mas tantu posibel pa tene e pa kontené e situashon manera e ta. Te ku awor aki nos a hasi bon huntu, laga nos sigui riba e kaminda ei. Esei ta buta mi bin bèk riba algu ku nos a papia over di dje kaba. Si nos ke keda trankil, ami por bisa esei kuantu ku mi ke, pero e realidat ta ku pafó tin otro kos ta pasando. Tin medianan soshal, anto tur dia tin kosnan ta sali ku ta buta hende tòg bira drenta den un pániko, haña miedu, pasobra nos ta plama notisianan di no nesesariamente nan ta verídiko, no nesesariamente e notisianan ta bisa e bèrdat. Ta usa nòmber di hende, ta bisa ku tal i tal a bai tal i tal kaminda, anto bo tin ku chèk'e, anto kiko kiko. Mi no sa si e konan ta bèrdat. Nos tin un idea di plama konan ku por ta ta asina, por ta no ta asina. Pero si nos sigui papia asina i over di nos mes, anto plama notisia ku por ta no ta bèrdat, nos ta gasta nos energia den tur sorto di kos ei kaminda energia por wòrdu usá mas mihó pa purba kontené lokual nos ta bezig kuné. Nos ta hasi otro loko, anto nos no mester hasi esei. Nos a bisa esei tambe. Chèk e ora ei ku e kanal di e tur e kanalnan di informashon di gobièrnu. Chèk e informashon einan pasobra esei ta nos deber di duna informashon korekto, informashon ku nos a trace pa wak si e bèrdat e ta bèrdat si òf nò. Anto esei nos ta purba di hasi. Si e no ta pará e denan no bai su tras sin mas. Ta posibel ku otro hende tin un informashon mas trempan ku nos? Naturalmente. Pero chèk bèk tòg. Chèk bèk wak si ta posibel. Check back si ta ok, si e konan ku ta bisa ta klòp si òf nò. Esei no ta toka solamente pa nos tur ku no ta afektá. Hende hopi bia ora bo mes a wòrdu detektá ku bo ta positivo, nos a nota ku hende mes ta bai riba media, nan mes ta papia over di nan mes. Mi ta komprendé ku e nesesidat por ta tei, anto por bisa ku wak nada un pasa mi, mi ta okey pasobra nan ta wòrdu ataká tambe òf ta hasi manera nan hasi ku malu. Nan no a hasi nada malu. Úniko kos ku nan a hasi nan a wòrdu infektá. Anto nan sa ni mes dor di ken. Bon, ken e kos ei por sosodé ku nos tur. Ku nos tur sintá akinan tambe. Ke men di niun hende no hasi nada malu, esei ta un infekshon di respiratorio ku por afektá nos tur. P'esei juist e malesa ta algu ku nos tur tin ku enfrentá, tuma e medidanan ku nos ta blo bisa. Tene distansia, esei ta esun mas importante, tene distansia, tapa bo tos. Tapa bo nistermentu. Bon, esei ta lokual nos por hasi pa evitá ku nos ta infektá otro hende. Pero una bes bo a bira malu, si no nesesariamente ta abo su falta. Ke men un hende no mester tilda otro, sierto? Unu. Pero tambe un apelashon ta bai riba hende ku en bèrdat si nan a bira kaso, bo mes no bai plama e informashon tur kaminda. Pasobra esei ta lòk uit reakshon, anto ta lòk uit mas pániko. Ke laga nos purba tin un deal ku otro. Ku nos ta purba mas tantu ku nos por pa legumai plama informashon innesesario riba e social media. Laga nos purba si tin algu na drechi pa bisa ku nos a verifiká, fine. Pero no plama kos pa loko, pasobra esei atrobe mi ta bisa, pániko ta e enemigu mas fuerte di salú públiko. Pasobra nos tin un problema den nos pais kaba. Awor, ora tin pániko, nos tin dos problema grandi ku nos tin ku dediká nos atenshon. Nos tin ku purba kalma e pániko ku ta take off sin ku nos tin un poder riba dje, plus nos tin ku atendé ku e problema mes. Anto nos no tin sufisiente hende pa hasi tur dos. So let's dedicate e tempu ku nos tin na lokual nos tin ku hasi. Laga nos no hasié mas pió pa nos mes. That's bottom line. Ke men di esei ta geld lokual mi a bisa pa tur kos. Ken pa e hende mes ku a wòrdu afektá, pa hendenan den enseñansa, pa hende pafó di enseñansa, pa loke sea. Let's try to limit that. Esei ta importante. Kòrda bon tambe esei ta geld pa tur otro sorte di fake news, manera nos a bisa kaba. Pero e ta konta en partikular tambe si No solamente e persona mes ku a wòrdu afektá tin e nesesidat di por ta bisa algu riba Facebook, pero sierto kompanianan kaminda e persona ei a traha tambe ta saka notisia, pasobra nan tin e nesesidat di bisa bo tende nos tin e bòi kòntròl etsetera etsetera, dat klòpt. Pero e reakshon di públiko ta ora nan ta tende esei por ta nan ta kere ku tin un kaso mas, tin un kaso a bin derbei. Ke por ta gobièrnu no ta konta bèrdat tòg. Pasobra ata e grupo ei a bisa nos a sera lugá ke men tin mas hende. Anto si tin mas hende nos a kabi bai nan ayera òf antayera. Nos a bai kaba hasi kompras. Hoe zit dat nou? Bon, dos kos. Ke mi p'esei nos ta bisa e echo ku un kompania ta duna informashon bisa ku pa motibu ku a detektá un hende positivo sera ora nan sali ku e notisia esei no ke men di ku ta un kaso nobo ku a bin derbei. E kaso nobonan ku ta bin derbei nos ta bisa. Nos por trae dili, nos ta bis'é. Nos ta bis'é tur dia p'e último, kiko? Seis lunanan kaba. Tur dia. Nos ta bisa, si tin kaso nobo, nos ta bisa bo tin kaso nobo. Si no tin kaso nobo, nos ta bisa bo ku no tin kaso nobo. Ke men si otro hende bisa ku ta tin un kaso, e ta un kaso bieu kaba, no ta un nobo. Bon, esunnan nobo ta di nos. Is that the deal? Bon, esei ta unu. Di dos, atrobe, si abo bai un pakus o bo bai un tienda kaminda a bisa ku einannan tin kasonan nobo, eseinan ta lokual nos ta yama, nos a papia derover kaba, lokual m'a usa e terminologia fleeting contact. Wak, un kontakto, un posibilidat pa bo bira malu, bo mester tin un tiki mas kontakto ku e persona pa e chèns ta real. Bon, ke men di nos ta papia over di un kontakto serio òf un kontakto close ora bo tin kontakto mas ku dies òf diesinku minüt intensivo ku e persona òf íntimo ku e persona, esei ta kontaktonan close. Ku bo topa otro un ratu bisa, ey, konta, te oro? Esei no ta un kontakto ku bo tin ku tin miedu di dje. E chèns ku bo wòrdu infektá den un kontakto asina ta kasi nihil. Bo drenta un pakus, kumpra kos, bai bèk, esei no ta un kontakto intensivo. No ta pasobra bo a bai e negoshi ei di repente bo a kore un riesgo grandi. E riesgonan ta mas serka di e bron ku mas kontakto intensivo. Awor bo por puntra bo mes, Kon mi sa? Kon mi por ta di dje sigur ei? E realidat ta, shonnan, Si e lo bai dje fácil ei, hopi mas hende lo tabata infectá. E berdad ta cu den Covid atrobe, laga nos ripití algun echonan cu nos sa di dje caba. Entre 80 pa 90% di hendenan cu ta haña e malesa nan no ta bira severamente malu. Sin embargo, nos tin cu tuma e medidanan cu nos ta tuma paso e 10 pa 20% nan no sa yega e hopi lihe pa e haci un problema pa cu nos capacidad di salú. P'esei nos tin ku hasi sierto kos. Anto nos tin ku protehá nos hendenan ku ta mas vulnerabel. Sí, tambe nos tin ku hasi. Pero mayoria di e hende ku ta wòrdu infektá no ta bira severamente malu. Esei ta unu. Dos, e kantidat di hende ku ta wòrdu afektá den bo poblashon ta relativamente tiki. Si bo wak na Italia, bo san tur a tende e verhaalnan den Italia den kuminsamentu. Hopi hende bira malu, relativamente hopi hende a muri, hendenan bai intensive care, no ta tin sufisiente lugá, hende mester a wòrdu kitá for intensive care ku eigentlik mester a wòrdu tratá. Drama. Drama grandi. Drama grandi den diferente pais. Pero all in all, ora esei a kita, Ta kua porsentahe di Italia eigentlik di poblashon di Italia wòrdu afektá? Anto e bèrdat ta e porsentahe ta hopi abou. Nos ta papiando di 0.33%. Ke mas abou ku 1% di hende. Bon, esei ta e kantidatnan real ku bo ta papia di dje ku eigentlik un porsentahe relativamente abou den bo pais ta wòrdu afektá dor di e vírus. Esei ta solamente si en P'esei laga mi bin bek lokual mi ta bisa. P'esei nos ta bisa kontaktonan insidental ku bo tin ku otro, eseinan no ta esun ku bo tin ku tin miedu di dje. Pasobra un hende a wòrdu detektá positivo den tal i tal negoshi òf tal i tal lugá, anto m'a bin ei den nan. Ami a kore riesgo? No, bo no a kore riesgo. Bo a kore riesgo ku si ku si bo tin kontakto intensivo, kontinuo, frekuente ku e persona ku ta malu. E ora ei bo a kore un tiki mas riesgo. For de rest no. Ke men atrobe. E mensahe ta keda trankil, nos ta hasi lokual nos mester pa purba kontené e situashon mas mihó posibel. Tin chèns pa tin mas kaso na Kòrsou? Sí. Esei m'a bisa, m'a bisa ku e vários bia, nos tur ta bisa esei, pasobra nos no a detektá e fuente, e por ta e basta dia kaba, e por a infektá mas tantu hende, mas tantu hende por infektá otronan tambe. Ke men, nos ainda nos mes ta sigui hasi tur esfuersonan nesesario pa sòru pa nos kontené mas tantu posibel. Esei mes ta e motibu dikon a tuma sierto medidanan for kuminsamentu pa evitá ku hende ta haña nan mes den situashon kaminda por plama mas di e. Esta lokual nos ta yama e super spread events. Esta p'esei a stòp e e klupnan, beach clubs, tur e konan ku nos ta hasi kaba pa e motibu ei. No ku nos tin algu kontra di nan, no ku nos ke nos tin rabia riba riba farándula, nada di esei. Tin un motibu, anto e motibu ta pas den e strategia pa kontené mas tantu posibel. Mi ta spera ta duidelijk, anto mi ta lag'é na esaki, señor Figueroa, pa e ora ei tur hende por basha pregunta atrobe. Danki, danki dòkter Gerson Doet. Promé ku nos bai over na pregunta di sala, tòg mi ker a pidi dòkter pa ripití un bia mas informashon relashoná ku e webinar di mañan i tambe kiko ta e propósito. E webinar pa ku e direktivanan di skol. Dòkter? No sa si mi tin hopi mas informashon, pero ta mayan sinkor di atardi eigenlijk a wòrdu planeá un seshon virtual. Esei ta ku tur e direktiva, schoolbesturen, tur e kabesnan di skol, anto mi mes i otro hendenan di nos team lo ta aserka pa Papia over di e protocolnan, papia over di kico tin cu haci, duna un tiki mas informacion, tin boshi pregunta di e maestronan y directivanan di scol mes, anto tin un link manera mi a bisa caba cu Departamento di Comunicacion y Informacion di Gobierno a traha un link pa e ora e por buta a manda e preguntanan Riba e site ei pa nos kolektá nan pa e ora ei mas mihó nos atendé e asuntunan di preokupashon ku ta biba den e mundu di enseñansa. Danki dòkter. E ora nos ta bai mesora pa pregunta di sala. Mesun skoyer laga nos pubri tenele tòg formulando e preguntanan di forma konsiso. Anto ora mi ta bai permití dos pregunta na kada hende na promé instansia. Anto ban purba pa nos wak ku nos por yega na e di dos ronda e ora ei. Promé pregunta ta bai pa señor Gilbert Sparen. Danki, felis dia. Dòkter, mi ta ki na banda di e covid, si. Kon i kuantu prepará nos ta pa e parti sikológiko? Hendenan ku pèrdè trabou, ku ta bai kai den strès, hende ta bira deprimí, ku tur e otro partinan aki. Kon prepará nos ta pa e parti di salubridat pa ku e parti ei ku ta na kaminda sigur? Sí, e ta e ta un masha bon pregunta, meneer Sparen. Pero e no ta banda di covid, e ta parti di henter e asuntu. Wak, ora e tipo di konan pasa, e ta afektá nos tur, pasobra nos tur ta konsiente ku tin algu ku no ta normal den nos bida mas. Tur hende tin miedu, tur hende ta wak notisia, tur dia nos ta wòrdu enfrentá ku sifranan, tur e sifranan ta bira un parti normal di nos bida kaminda normal nos no ta ni wòri ku kuantu hende a bira malu di suku òf kuantu hende a bira malu di preshon. Esei ta e konan ku ta mata nos, by the way, no. Anto esei nos no ta ni papia di dje, kada bia nos ta bisa men go. Pero si, ke men di nos mes dor di e e manera ku nos ta anda ku algu nobo, pasobra ta un infekshon ku ta algu agudo, anto niun hende sa ken por bira malu, ke men tin inseguridatnan, esei di mes ta trese en bèrdat e parti di miedu, e parti psikológiko, e parti di inseguridat, e parti tambe ta bin derbei ku si dor di medidanan a pèrdè trabou, no sa kiko ta pasa mañan. No sa si ainda bo tin trabou mañan tampoko. Si por ta den futuro, si medidanan mester wòrdu tumá pa protehá salú di hende ku ta sera mas kos, kiko esei ke men di pa mi? Kiko esei ke men pa mi pan di tur dia? Kiko esei ke men di pa mi famia? Ke men tin strès? Sí. Tin problema psikológiko? Sí, naturalmente. Tur hende tin miedu, tur hende ta wòri. Nos tur ta wòri ku e kos si e afektá nos, kiko ta bai pasa? Ke men sí tin atenshon pa esei, pero tin ku purba do na diferente nivel pa atendé kuné. Pa sòru ku bo ta van òp e konan físiko, e konan práktiko, e konan di di tur dia pa bo por haña pan di tur dia, pa bo por sòru pa bo famia, pa trabou, etcetera. Pero tambe tin ku atendé i rekonosé ku tin problema riba e nivel, laga nos yam'é mental, psikológiko, ku por ta hende tin mester di ayuda pa esei. Segun mi gobierno, of segun mi no, mi tin sigur, gobierno ta pasando clipnan cu ta atende di asunto ey pa wak tambe e parti psicologico, e parti mental, salud mental di nos pueblo, pa wak con por yuda, anto kico bo por haci pa purba alivia cierto connan di stress. E ta dificil paso bo por bisa yen co, pero si bo situacion ta otro e no e no ta bay mesora un dos tres. Ke men tin diferente cos cu bo tin cu haci, bo tin cu yuda hende pa purba sali for, pero pa esey bo tin mester di un aparato, bo tin mester di cen. Bo mester por yuda un hende. Anto manera bo sa cen ta un problema, anto bo tin cu yuda hende dor di duna atencion. Dor di skucha kiko e problemanan ta, wak si tin otro moda di por handle, a yuda hende, duna hende tools pa e por deal ku e stress ku e ta realisando na e momento ei. Bo tin dunadornan di kuido ku tambe ta na altura ku e kos aki ta posibel. Ke men si e ta yega na un kaminda, bai bo dòkter di kas, papia kuné, Bis'é ku bo tin problema, ku bo no por drumi, ku bo tin miedu, ku bo tin strès, bo tin wòri. Por ta tin un solushon ku e por duna bo. Por ta e por avisá bo pa bai un otro dunadó di kuido ku por adresá bo problema na un tiki mas mihó. Tin kos ku por. Ke men, si tin problema, purba promé bai bo dòkter di kas. Bo dòkter di kas por yuda bo, por guia bo kiko ta e konan ku ta posibel pa bo hasi den bo situashon. Señor Sparen. Ok. Mi ta conclui cu atencion ta e debido pa e parti ey. Mondkapje si, mondkapje no. Awor ta dos model tin. Tin esun manera sta e scherm, tin esun tapaboca so. Cua ta mas, cua por duna mucho mas tanto proteccion? Nos ta bin bek riba mondkapjes cada bia. Anto esaki ta prome bia. Esey, no, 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 no meneer Sparen. Tur otro scherm tambe ta bin. Pero, pero, wak, e discusion over di mondkapjes e no ta bay caba. E no ta bai kaba pa ora aki, anto no solamente na Kòrsou no ta bai kaba, e no ta bai kaba niun kaminda. Bo ta mira rònt mundu e mesun diskushonnan ta tuma lugá. Mondkapje ta algu otro di e skèrmnan, no? Tur dos ta, e meta ta pa evitá, pa protehá ku gotanan di pafó ku ta bin aden. Tin hende ku ta bisti mondkapje plus e skèrm, tiki dòbel, bon. Pero ta na abo su su gusto kiko bo ta preferá. Si bo pa bo ta mas fásil natural un skèrm, e ta duna bo un tiki mas libertat di hala rosea. Bo bisti un mondkapje hopi largu tempu bo lo bai find out kiko no ta nada dushi. Ku e ta e ta e ta mustra tòf den kuminsamentu pero e koi ta ferfelá bo. Bo bo por kita basta ratu keda basta ratu bisti e mondkapje. Si bo bo ta soda, bo si tin diferencia di temperatura di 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 bo rosea cu pafó, e ta bai bo ta haña beslag paden, e ta muha, bo tin cu kit'é, bo tin cu cambi'é cada rato, bo ta lubida, bo ta kita e coy abou, despues bo ta bisti'é bek, bo ta kit'é abou, bo ta bisti'é bek, bo ta muta asina aki, bo ta bisti'é bek, bo ta misha parti pafó caminda por ta ta shushi, bo ta haci asina aki, ya, dan gaat het mis. Ya. Ke men di, Tambe si bo ta kòrda kiko nos ta bisa na Kòrsou, ke men formalmente, anto e ta na kada ken, no? Ke men si abo ta sinti bo mes mas sei, bo ke bisa ma niun hende ta bisa bo no, no tin mag. Esei ta na abo. Pero te ku awor aki, ora nos ta mantené e di e e transmishon lokal basta abou riba nos pais. Right? Anto mirando kon nos ta biba, ku nos ta biba hopi pafó, ku tin airu fresku, nos tin un ventilashon perfekto. Te ku awor aki no ta tin nodi pa nos bisa hende bo mester bisti mondkapje ora bo ta kana pafó. Lokual nos si a bisa ta sierto lugánan advisabel pa bo bisti mondkapje. Na unda eseinan ta? Anto mi ta ripití, por ehèmpel na airport, ora bo ta einan e ta un lugá kontené, ta será, hopi hende ta bin di un pais kaminda e riesgo ku ta mas tantu ku en bèrdat nan por karga e vírus si òf no. Einan bo por komprondé ku ta no ta mal idea pa bo bisti mondkapje. Si bo ta den un bùs chikitu ku bo no por mantené distansia, Anto niun hende por mira di pafó di unda bo a bin, si bo a bin di Merka, si bo a bin di Hulanda, wherever, bon idea pa bo bisti mondmasker, e tipo di konan ei. Mama semper a unda dor ku via bo wowo tambe viro por pasa tòg. Riba e base ei pa e kuater i mas duna mas protekshon. Por, pero den e kaso aki e moda di transmishon mas importante ta via gota. Ken no a buska e konan ku ta e chèns ta minimal ku ta asina, tene kuenta ku ketu bai e manera mas efektivo ku abo por wòrdu infektá ku bo por infektá otro hende ta via gota. Ke men via tosamentu, nistermentu, papia, esei ta e manera ku bo ta infektá. E infekshon ku ta bin, esei nos a papia di dje segun mi ampliamente ayer òf ta antier, mi no ta kòrda ni mes, pero asta nos a bisa higiena. Higiena semper ta importante, esei no tin nada di ber ku covid. Pa kalke infekshon ku tin, naturalmente bo tin ku laba bo man etsetera. Si bo tin malu di barika, bo no laba man na drechi, bo ta infektá otro hende. Bon. Awo, ken esei semper ta importante. E realidat den covid ta, si bo tin ku tene bo mes bo mannan limpi, pero atrobe asta den covid, o foral pa kona respiratorio, e manera di infekta otro mas importante ta via di e gotanan. Ke men p'esei distansia, tapa bo tos, tapa bo nistermentu, eseinan ta e medidanan mas importante awor aki. Danki dòkter. Siguiente pregunta ta bai pa señor Yves Cooper. Dòkter, dia sinku di ougùstus tabatin dos kaso, dia seis di ougùstus gobièrnu a informá ku tin Sí, dia sinku di ougùstus gobièrnu a informá ku tin dos kaso, dia seis di ougùstus gobièrnu a informá ku tin sero kaso. E ora a bini e kaso number un ku tabata importá. Mi ta kere a bin number dos i number tres ku tabata importá. Di repente e kaso di MCB a manifestá su mes, a yam'é lokal. Mi ta neem aan ku e persona la bisa ken bai afó ni anto pa niun hende. Tur kaso no ta bini djafó. Ke mende e hende ei si el a bisa ke no a bai afó, e no a topa niun hende ku e sa ku ta infektá. E por a pikié fe un kaminda, e vírus ei a bin ku un hende for di afó. Dikon e ta lokal? Esun spesífiko ei di MCB. Na mi purba splika, meneer Cooper. Bo, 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 bo pregunta ta duidelijk. E, uiteindelijk, e vírus ta bin di un kaminda. Dat klopt. Dikon nos ta him'é un transmishon lokal? Dikon ta importante pa duit e komo tal? Pasobra seka e persona ei nos no ta haña un fuente. Bon? Sí, pero nos no hañ'é. Ok, sigui. Si nos no hañ'é, e ke men di ku e por ta no ta esun promé ku a wòrdu infektá dor di e fuente deskonosí. E fuente deskonosí por a infektá otro hende. Un otro hende por a infektá e persona ei. We don't know. Anto si bo no ta haña un fuente, bo no por trace e bek, bo tin ku denomin'é komo un kaso lokal. Ke men e no ta solamente ku, ah, un hende bin di afó, nos a, e tabata den karantena kaba, hopi bia ta así tabata e kaso, no? Nan a bin di un pais ku alta riesgo, por ta nan ta tin, nos ta nos ta yama pa monitoreá pa wak si e tin síntoma òf e tabata den karantena kaba. Si e ta bin di un pais di alta riesgo, por ehèmpel tur e kasnan, hopi kas ta bin di hende ku nos a repatriá bèk di, por ehèmpel, Colombia, Santo Domingo, Merka. Bo ta kòrda e fase ei? Hopi di nan ku nos a haña ta juist hende ku tabata den karantena kaba den hotel di karantena, nan ta tin síntoma, nos a bai tèst nan, nos a haña nan. Pero el a keda einan, pasobra nan ta den karantena, nos a gara nan na tempu, nan no a spreid, nan no por a sigui plama e malesa otro kaminda. Bon, p'esei ta importante pa bisa, no ta kaso importá, el a bin kuné, e ta, el a infektá otro kaminda, anto e tabata den karantena kaba. Seka e kaso aki, bo no por bisa esei. El a ñe, anto por ta el a ñe di hende di Kòrsou mes. Ke men e vírus ta sirkulando den nos komunidat. Esei nos tin ku tene kuenta kuné ku e posibilidat ei. Anto p'esei nos ta hasi e distinshon. Ke men si bo ta bisa transmishon lokal, ke men di ku e no ta di link solamente di hende ku a bin di afó, anto bo ta tin kontakto kuné, pero nos mes ku nos mes ta bezig di plama e vírus. Kiko e problema ta di esei? Ku e por plama hopi mas lihe. Paso nos kontaktonan ta kasi ilimitá. Nos ta kontakto ku otro, bo ta den bo famianan, bo famianan ta bai otro famia, bo famianan ta bai bai trabou, bo tin kontakto ku bo koleganan na trabou. Si el a yega e nivel ei, e ora ei bo por imaginá bo ku e por bai hopi mas lihe. Anto e ora ei ta mas difísil pa bo kontené. P'esei nos ta yam'é transmishon lokal. P'esei nos ta hasi distinshon. Eigenlijk mi ta mi kier a yega na e parti ultimo di dokter su splikashon pasobra esei mi kier a trese awor aki. P'esei mi a menshoná tambe eksplísitamente e kaso di MCBA. Ku tur rèspèt pa e persona, por ta en papia bèrdat. Anto dikon mi ta trese esaki dilanti? Pasobra e impreshon ku tin awor aki di tur e informashonnan ku ta sirkulá, aparentemente algun siudadano no a mantené nan mes na tur e reglanan di distansia sosial i pa evitá aparentemente, no? Si e hende disidí ke ta bai bisa ku e no a bai afó ni e no a topa niun hende, ki esfuerso bosnan ta hasi pa kue e informashonnan ku si ta sirkulá ei anto verifiká nan? Pasobra e hende no ta bai bisa ma bai riba un yate ruba kaba Miami. Un ta nos asuntu tampoko, pero bosnan ta keda tast in het duister. Ki bosnan ta hasi? Laga e kos pa redu òf tòg Ambtshalve bai informá. Wak, atrobe, pero mi ta kere bo ta bruando e dos kasnan den otro. E parti ei di bai Aruba etcetera no ta konopá na esun di MCB, ta konopá na un No, otro. no, mi ta kla ku MCB. Mi Bon, ta kla ku danki, MCB. danki Sí, Dios. sí, mi a bin ku un kos nobo. Sí. Awo, awo, wak, nos, manera mi a bisa awor ei, nos tambe ta tende e redunan ei. Nos tambe, si mi ke òf no, wak, mi no ta riba Facebook. Ta pa un motibu, pero kon nan ta wòrdu mandá pa nos tòg? Nos ta, nos, nos sa, nos ta lesa nan. Awor, sí, na te sierto momento bo ta purba trace back, pero na dado momento e kos no ta importante mas. E ta importante pa nos pa sa di unda e virus a bin, si tòg nos tin un link pa nos sa ken otro por. E ta importante den e sentido. Pero in the meantime, otro hende na Kòrsou a infektá kaba. Wak, sin ku nos haña un fuente, nos sa ku e mester a bini di otro kaminda. No ta tur ora bo ta haña sa ta na unda. E echo ku bo a konstatá ku e ta bezig di plama den bo pais kaba, esei ta un konstatering importante. Pasobra bo tin ku deal ku esei, anto esei ta un otro índole ku bo tene unu, unu, unu ku bo por handle ainda. Si una bes bo a mira e plama kaba, bo tin ku bo situashon lokal ta otro, i bo ta fiha riba esei. Ke men si nos por bai trace back wak si lo bai otro kaminda etcetera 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 pero in the meantime el a plama kaba. So den e kaso aki e no ta bai back mas pa haña sa pa evita ku e ta plama den tom einan pasobra por ta esun original mes kaba si e si e tempu ta sigui bai el a kura pero in the meantime otro hende lokal a bira malu kaba. Anto bo ta sigui plama. Ken bo por haña esun original and then what? Si e situashon a wòrdu kreá ku bo tin transmishon lokal kaba. Mi sa si bo ta komprendé mi. Mi a komprendé. Bo tin un mas, señor Cooper? Sí. Dòkter a puntra, And then what? And then this. E ora ei nos tin un geval ku konstantemente a keda bisa pueblo kiko pa hasi, pero tin siudadanonan ku tòg no ta mantené nan na dje. And then that. Einan mi kere yega. Sí, pero, pero meneer Cooper, wak, mi, mi no ta polis, mi no ta hues. Mi tin ku bai dervan uit, anto mi ta kere ke tu bai, no? Naturalmente tin sierto hende ku ta cut corners, hende ku no ta bisa nos ku ami si ta kere, nos tur trouwens ku ta traha den area, mayoria hende si ta bisa nos lokual e ta, mayoria, no tur. Tin hende ku ta skonde kos, sure, bo tin rason. E koi ta 100% ku bo ta dek af? No. Tin posibilidat ku hende no ta konta bo kompletamente pasobra por ta e tin bergwensa, por ta e sa muchu bon ku el a hasi un kos ku eigentlik no mester hasi ku hende ta keda ketu, por ta, that's possible. Pero e ora nos tin ku deal ku e konsekuensianan. Nos ketu bai ainda esei no ta kita nos focus ku nos tin ku sòru pa e no sigui plama. However it came in, el a bin kaba, e tei. Nos tin ku deal ku esei, ke mi bai bati e hòmber su kabes òf e señora su kabes òf e mucha su kabes, whoever it may be, pero esei mi ke mendi and then what? Ta kita, e parti ei ta kita, por ta it may be, ami ta asumí naturalmente nos tur. E virus a drenta, el a drenta un kaminda. Deal with it. Esei nos ta bezig kuné. E focus, nos atenshon, tur e trabounan. Den sala aki mi kolega Yaskar Albi, pero tin mas mas koleganan, dia den dia afó, te anochi lat. Danki dòkter. E siguiente pregunta ta bai pa Sharifa Bashir. Sí, bon dia. Dòkter mi tin un pregunta mirando e kantidat ainda di kasonan na Hulanda, no di mes nos ta keda habrí por lo pronto pa ku Hulanda. Pa loke ta trata e PCR testnan, e proseso ta keda mesun kos? Pasobra por ehèmpel tin un par di hende ku a bin djadumingu for di Hulanda, pero fe djaweps nan a hasi nan tèst, ta tin un wikènt meimei ke mi a misa di un par ku nan a enjoy nan wikènt ainda na Hulanda riba kaya den hende. Dus, sí, esei ta e pregunta. E e proseso ta keda mesun kos? Ter? Wak. Mi mi ta hari, mi no ta hari abo, No, mi by sa. the way. Daar ga ik Pero, vanuit. pero, pero mi ta hari pasobra mi ta hari mi mes, eigenlijk ta esei ta promé. Pasobra mi ta haña mi mes ta ripití e kontesta ku mi segun mi den seis ocho lunanan ta bisa kaba. Niun sistema no ta 100% foolproof. Niun no ta eksistí, ni na Kòrsou ni niun otro kaminda. Ke men di si, dikon nos ta hasi e PCR di antemano? Anto eigenlijk e idea ta, anto hende ta interpretá e koi robes, pasobra nos a bisa 72 ora. 72 ora máksimo. Eigenlijk nos ke pa bo hasi e PCR test mas serka di bo di ku bo ta bai ku ku ta ku posibel. Bon? Mas serka. Pero pasobra e turnaround time, ke men e tempu ku ta dura ku laboratorionan na Hulanda òf na Merka ta duna bo un resultado, nan no ta duna bo meestal den un mesun dia. Anto tin bia ta dura te tres dia. P'esei nos ta bisa, alright, máksimo tres dia promé ku bo biaha tuma e PCR test. Pero no mas bieu ku esei. Ku algu por a sosodé in the meantime? Of course. Of course. Pero si e PCR ta negativo, en todo caso nos sa, si ta negativo esey ke men di cu na e momento ey bo no tin cantidad di virus detectabel den bo curpa. E ora e chance cu fo'i e den e momento ey cu bo a infecta otro hende na e momento ey e ta abou. Anto si ya caba bo wordo infecta bo ta na cuminsmento. P'esey ta importante cu locual nos ta haci, locual ta distingi Corsou cu hopi otro pais, tambe nos pais, e paisnan ruman ku nos tin. Nos ta monitoreá no solamente e hendenan ku ta den karantena, pero asta esun ku no ta den karantena, ku a bin di afó, nos ta yama nan. Esei ta e idea, nos ta purba yama nan, sikiera un kantidat riba dianan klave durante e dieskuater dia, pa purba haña síntomanan mas lihe posibel. Pa e ora ei purba tòg detektá mas lihe posibel. Pa bai tèst nan Anto pa isolá nan. Esei ta lokual nos ta hasi, esei ta yuda nos den e kuminsamentu tambe. P'esei nos tin esei. P'esei awor aki, manera mi a splika biaha pasá, anto Yaskara t'ei tambe paso e ta esun un di esnan ku ta ku a train e hendenan ku ta den e monitoreo awor aki pa pidi yudansa di e e hotelnan, e industria hotelario pa yuda duna hende si ta den nan propio interes pa no sigui habri frontera of habri kantidat di hende ku ta bin, sikiera yuda nos ki kantidat di hende pasobra ta hopi hende bo tin ku yama. Si nos ta duna un máksimo di 10,000 no, ta 10,000 hende den un luna ku bo tin ku yama. Riba piekdagen bo ta papiando di 1300 pa 2000 hende ku bo tin ku yama. Si bo bai habri mas tantu 20,000, Figure it out. Bo ta papiando obi pariba di 2000 pa 3000 hende ku bo tin ku yama riba dianan, sierto dianan. Bo tin mester di hende pa yama. Bo no por hasi yamada mas ku shen yamada pa dia. Por persona, bo ta bira loko. Bon, kimen bo tin mester di sufisiente hende. Si bo ke hiba e sistema ku nos tin, ku nos ta pensa e ta yuda pa haña hende mas lihe posibel, bo tin ku hasi esei. Esei a yuda nos te ku awor aki. Esei nos tin Interes den dje pa sigui bai. Nos lo evaluá si tur nos esfuersonan no ta levra op lokual nos ke, e ora bo tin ku bai pensa atrobe si ta esei lokual bo tin ku hasi òf nò. Pero te ku awor aki nos ta bisa nos ta kere ku e tin un added value. Nos ta kere ku e tin balor pa nos sigui hasié, ku nos por pick up hendenan mas mas lihe. Ke men di esei ta e tipo di kosnan ku nos ta hasi pa juist lokual bo ta bisa ku si bo a hasi un tèst pero despues por ta bo a wòrdu infektá. Esei lo mester resultá den síntoma, hopefully. No nesesariamente, pero esei ta lokual nos por hasi pa purba detektá mas dia. Danki dòkter. Sharifa. Sí, hablando di personal pa yuda yama ku tèst, kon ta para ku e kantidat di hende ku pa tèst ta sufisiente? Pasobra por ehèmpel awe un persona mester a bai tèst, ora el a yega nan di ku e bai kas pasobra no ta tin sufisiente hende pa tèst. Sí, e e e foral awor aki ku tin transmishon lokal, esei nos ta papiando di dje tur dia etcetera etcetera. Atrobe mi ta referí na mi kolega tras den sala ku boso no ta mira pero ami sí. Lo bo mira mas di dje den dianan entrante. Nan ta birando loko pasobra e kantidat di yamadanan ku ta drenta serka nos ta inkreibel. Anto tin poko hende ku tin ku atendé ku tur e yamadanan. Ta buta ku hende ta sapateá pasobra e liñanan ta bruha etcetera, nan ta haña nan etcetera. Ke men nos ta komprondé, nos ta komprondé ku hende tin pregunta, pero p'esei mes nos ta bai bèk, nos ta purba di bai bèk e sistema di e call center ku nos ta tin den kuminsamentu pa tin mas hende pa yuda, pa tuma, pa habri mas liñanan, pa tuma mas yamada pa por atendé ku hende. Esei ta un kos. Ke men yamadanan ta drenta no solamente pa pidi tèst, pero informashon, hende tin miedu, hende tin pregunta, hende ke sa kiko nan tin ku hasi, diferente sorto di pregunta. E parti di tèstmentu mesun kos. P'esei mes un di e ideanan ta, anto nos ta bezig kuné pa instalá ki dikon nos no hasié te ku awor aki. Te ku awor aki nos sistema di tèst ta nos a purba pa hende si nan tin síntoma nos ta yama nan, nan ta keda na kas. Nos ta bai seka nan pa tèst pa limitá e e moveshon di hende ku por posiblemente por ta kontagioso pa nan no sali for e kas, pa nan keda e den mas tantu posibel, anto nos bai seka abo. Esei a logra, pero bo tin ku bo tin ku komprendé ku esei ta un proseso sumamente intensivo di trabou. Bo por hasié si bo tin un kantidat mas tantu hende pa yuda bo, pero si bo tin ku hasi si tin mas hende Ta bini remarke pa test. Anto bo tin ku kore pariba pabou di Kòrsou. Anto bo tin grupo chikitu ku tin ku blo kore riba tur kayanan di Kòrsou pa test kada hende apart den su kas. Na dado momento esei no por mas. Na dado momento koe ta break down. Anto e ora bo tin ku hasi otro kos. E ora bo tin ku kambia bo strategia. Anto bin ku otro modalidatnan ku nos ta test. P'esei awor aki nos ta bezig di instalá un asina yamá drive thru pa testing. Antes lo bai tuma lugar na GGD mes, por lo pronto. Ke nan sa kitó tras di nos propio kantor, ya e ora nos ta nèt seka. E hende por bin drive thru pa hasié mas efisiente, e ora bo tin mester di ménos hende i nos por akapará mas tantu hende pa tèst. Bo por bisa dikon awor numa, pasobra otro isla hasié mas trempan. Klopt, pero kòrda lokual mi a bisa. Den kuminsamentu nos strategia eksplísita tabata ta pa juist tene hende na kas mas tantu posibel. Awor aki nos mester, nos ta haña nos mes ku awor aki ta e tempu ku nos hasi uso di otro modalidatnan pa tèst hende. Ke men esei ta un dje konan ku ta den ta para pa nos purba adresá mas tantu posibel e subida di e kantidat di hende ku ta mester wòrdu di tèst. Tambe pasobra nos mesun strategia ta pa amplia, pa liberalisá kon nos ta tèst, pa tèst mas lihé ku nos ta tèst, juist pasobra tin transmishon lokal. Danki dòkter. Bo tin un mas tòg Sherifa? Melissa Hayer. Dokter, mi ta kere sa aumento di estadistica. Nos ta sa bo a duna informacion cu un dje clusternan tabata local, e di dos tabata a bin via Aruba cu hende a bin quarantaine, e cluster dos, esey e comunicado a bisa, tabata di cuminsamento, anto cluster tres kita su origen. No, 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 laat mi corrigi bo, nos no a bisa cu niun hende a bin fo'i Aruba. Esey ta hopi tempo pasa. No, nos a bisa awor y si nos sa cu tin hende ta papia ta bisa esey, pero nos no a verifia esey. Ah, no, mi no, no, mi Pa ta. nos, tur e clusternan ey ta clusternan local. Ah, ok, no, no, ok, ora y si, pasobra mi ta bay riba comunicado bieu, mi no ta papiando di situacion. E Bisa mi anto. Sí, e ke meni tres cluster tambe ta lokal. Anto mi ta kere sa profil, kuantu hende hòmber, muhé, edat, ke eseinan nos ta atendiendo kuné i tambe kuantu tèst nos tin, resultado di tèst nos tin awor aki ku por ta ku ta inkonklusivo. Pa, warda, bo ke sifranan? Juist. Bo kier sa mi sa tur e sifranan fen mi kabes. Na mi wak pa bo. Awor aki den esunnan ku a test positief, anto mi ta papiando di tur, di tur e 47, tin 19 hende hòmber, 28 di nan ta hende muhé. Ok, edat si no tin. No. Ok. Mayoria ta adulto, awor aki tin segun mi un mucha cu a test positief. Anto nos no tin awor aki niun caso inconcluso? No, nos no tin, locual nos ta yam'e awor aki den cuminsamentu nos a grita inconcluso pero nos a kita for dje coy nos ta bis'e pending awor aki. Bon, pending, pending. Awor aki pa locual mi sa no tin caso pending. Ke men esaki ta tur hende ku a tèst, nos a haña resultado di dje aden, a analisá e resultado, tin bia e sistema ku ta bai bo tin un mikrobiólogo, si tin pregunta over di interpretashon di e tèst bo ta bai bèk serka e mikrobiólogo, bo ta kombatí, bo ta debatí kuné pa sali afó kon nos tin ku interpretá e tèst, tin ku hasié di nobo, tin ku ripití òf ta duidelijk kiko ta si òf nò. Anto e ora huntu bo ta yega na konklushon ku kon bo ta determiná e resultado di e sierto persona si e kos ei ta den un grey area si òf nò. Pero mayoria di nan ta duidelijk, ta kla, obvio. Anto ke men e pending nan por ta kasnan ku por ta bo ta disidí laga nos run e di nobo òf laga nos hasi e tèst di nobo pa tin sigur. Pero pa awor aki tur e hendenan ku a tèst i lokual nos a haña resultado aden e tèstnan a wòrdu afgerond ku tin un resultado fiho. Melissa Hayer. Perfect. Tin kompania maka un un trabou ta ta puntra mi na trabounan e doño trabou a bisa nan ku nan tin ku bisti mondkapje ocho ora pa dia anto ta tumando nan tur dia ora nan yega trabou nan ta tumando nan temperatura e asuntu ku nos di loke dòkter papia wet tabata pa mantene kalmo ora doño trabou tin un kaminda ku por bai ku nan por haña invitashon bisa nan di tende it is okay Anto por ta un ocho ora mondkapje den un lugá será, anto ku tumamentu di, pasobra dòkter a splika na diferente okashon ku e tumamentu di temperatura ei de fakto no ta hasi niun diferensha riba e asuntunan aki. Ta klòp. Bo ke mi ripití esei? No, pasobra e kompania ta sinta ku loke mi bisando esei Mi ta mi ke komprendé. bisa, Pero e tur pro. loke dòkter bisa ta bisa pero nan ta hasiendo otro Sí. kon. Wak, no. Locual nos tin cu haci, locual nos ta haciendo, anto ora mi ke men di nos, mi ke men di hopi amplio, den den combinacion estrecho cu Departamento di Comunicacion y Informacion di Gobierno, ya. Ta purba mas cu nos por duna informacion adecua, corecto na hende. Papia over di e tipo di preguntanan aki, kiko tin sentido, kiko no tin sentido. Locual nos no por, gewoon no por, nos no bai sinta den curpa di hende cu ta doño di e trabou, anto oblig'é di haci locual nos ta bisa. Nos ta duna advis, pero si bo ta den bo lugar, abo por buta regla den bo lugar. Bon, nos por papia ku bo puntra bo tende shon, pero e kos no tin mucho sentido, etcetera. E ta skucha mi, e ta kue ta drenta un orea, e ta sali bek e otro, anto tòg, anto kiko, kiko presis ami por hasi? Bon, mi por duna informashon, mi por purba konvensé, mi por purba bis'é wak por ta tin otro kos ku bo por hasi, etcetera. Pero tin hopi negoshi ku ta hasi enko. Anto nos tin focus pa focus riba pa e malesa no plama ke nos ta focus riba esei awor aki. Anto nos ta usa e kanalnan di informashon ku nos tin pa duna hende informashon korekto. Anto esei ta lokual nos por hasi awor aki. Ke men si tin hende ku ta bai over the top foi di kuminsamentu. Bon, tin hende ku ta hasi enko. Tin hende ku no ta sali for na kas ni mes. Tin hende ku tin nan paña tur bistí ku kapia, mondkapia, face mask, head mask, mi mi sa kiko, mi no sa kiko mas nan tin bistí. Tin yen hende ta hasi ko. Nesesario? No. Pero ta na abo pa disidí ki bo ta hasi, ta na nos pa duna bo e informashon mas korekto ku nos tin. Anto riba abo tambe tuma un responsabilidat pa bo mes kiko bo ta hasi. Bo tin un pregunta mas, Melissa? Meneer Gerstenbluth, vraag voor nu.cw. Er is op dit moment geen één specifieke minister voor gezondheid. De minister die er op dit moment zit, heeft twee departementen onder zich. Wat vindt u als epidemioloog daarvan? Is dat verantwoord? Geef me even een moment voor mijn glimlach. Ik, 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 ik begrijp de vraag. Ik heb al gisteren, niet naar u, maar iemand anders die een vraag stelde, van waarom proberen jullie mij in de problemen te brengen? Maar anyway, het is niet interessant wat ik ervan vind. Er is een minister die verantwoordelijk is voor de volksgezondheid. Dat zij op dit moment dat moet delen met een ander portefeuille, het zij zo. Maar er is wel iemand die verantwoordelijk is als bestuurder. En daarop moet zij ook worden aangesproken. En dat is waarmee wij moeten werken. Wat ik er persoonlijk van vind is volslagen oninteressant. Ik moet zorgen dat ik mijn werk doe. Ik heb zelf een verantwoordelijkheid gekregen en op mij genomen. Daar moet u mij op aanspreken. Dat is wat ik moet doen. En dat is onafhankelijk van welke minister er zit of niet. Dat is ook een eed die ik heb afgelegd. Eigenlijk heb ik een belofte afgelegd volgens mij. Maar anyway, ik heb wat beloofd. En ik heb beloofd, net als elk ander arts op dit eiland. En als public health arts is onze taak om de gezondheid van de bevolking te bevorderen en die te beschermen. En dat is onze taak. En dat heeft niks te maken met wie daar de minister is. Dat heeft wel te maken met mijn beroepsethiek. Het heeft te maken met wat wij doen. Wij geven adviezen, uiteindelijk worden besluiten genomen door ministers en overheid. We zijn nu in een crisissituatie. Het is iets anders, nog steeds. Het rare van deze crisissituatie is dat het zo lang duurt. Het duurt ontzettend lang. En dat is vervelend voor iedereen, want je moet ook een manier hebben waar je verantwoording voor kan afleggen. Dus wat gebeurt er nu? Maar zolang er nog een crisis is. Crisis waarom? Omdat je op stel en sprong, dat zien jullie ook nu, wat er gebeurt. Soms moet je van de ene dag op de andere snel een beslissing nemen. Er moet een structuur daarvoor zijn. Dat snel kan handelen. Dat is eigenlijk het idee. En in die crisissituatie, zoals onze wetgeving er is, ik ben geen jurist, dus mogelijk maak ik fouten en ik ga korter de bocht. Maar in principe is de structuur nu anders. De minister-president, die minister is van Algemene Zaken, die wordt dan opperbevelhebber, krijgt een soort militaristische term. Ik ben niet zo van de militaristische, maar dat is opperbevelhebber, omdat er een andere structuur loopt. En die daaronder komt, is de operationele leider voor dit soort crisissen. Je hebt een operationele leider normaal. Meestal is dat de hoofd van de brandweer die dat doet. En dan gaat het over natuurrampen, het gaat over andere soorten dingen, het gaat over orde en rust, et cetera. Dan is dan heel iemand anders die dan hier hoort te staan en die leiding geeft aan wat er gebeurt. Als het gaat over, meestal is het infectieziektes, als het gaat over rampen in de sfeer van geneeskundige aard, dan is er een operationeel leider geneeskundige hulp bij rampen. Die functie vervul ik nu. En in die zin is er een kortere lijn en ben ik eigenlijk verantwoordingsschuldig aan de opperbevelhebber. Formeel. Maar je hebt als arts altijd je eigen verantwoordelijkheid. Omdat je dat hebt beloofd. Ik weet niet of ik uw vraag heb beantwoord. Jawel, jawel. Rick. Mijn tweede vraag is over wat u eerder zei over het besmettingsgevaar. U zegt dat gebeurt met name bij intensief contact. Bij fase 3 hebben we gezien dat er dan plaatje de dia toque de queda zou worden ingesteld. Is dat dan eigenlijk wel nodig? Want u zegt het is eigenlijk alleen bij intensief contact. En naar de supermarkt gaan of naar de botica of andere plekken, daar loop je eigenlijk geen kans op besmetting. Wat is dan nog de zin van het thuisblijven? Leuke vraag. Ik ga het proberen te beantwoorden. Wat je beoogt met die maatregelen, omdat je merkt dat de maatregelen die je treft kennelijk niet voldoende zijn, omdat de transmissie gewoon doorgaat en zelfs in exponentiële vorm. En op dat moment moet je extra maatregelen nemen om te zorgen dat contact tussen mensen gelimiteerd wordt, verder gelimiteerd wordt. Omdat het kennelijk niet lukt. Omdat we kennelijk gewoon de meest simpele dingen, dat om te vragen of mensen inderdaad afstand kunnen houden, als wij toch de mogelijkheid toelaten dat je wel dichter bij elkaar kan komen, dat dat niet voldoende is. En dan moeten we strenger optreden om te forceren dat die afstand beter gehouden wordt. En dat is de zin van het verder limiteren van contact. Want dat is het hele eieren eten van alle maatregelen. Het eieren eten daarvan is hoe bestrijd je een transmissie van een respiratoire virus. En je weet dat de overdracht is door druppeltjesinfect, dan moet je mensen uit elkaar houden. Wat hebben we gezien tijdens de eerste fase? Dat heeft niet alleen geleid tot vermindering van respiratoire infecten, maar het heeft geleid tot vermindering van wat voor infecties dan ook. En dat is logisch. Als je geen contact meer met hebt met elkaar, dan kun je elkaar ook niet meer besmetten. So, that's the upshot. Maar nogmaals, ik hoop dat ik de vraag heb beantwoord. Maar er is een opschaling omdat het kennelijk niet lukt om afdoende de transmissie af te remmen. En dan moet je meer doen om mensen uit elkaar te houden. En nog een vraag, Rick? Ja, ik had een vraag over de lifeline waar we het gisteren over hadden, het toerisme. Hè? Er zijn op dit moment heel veel mensen in Nederland die twijfelen of ze naar Curaçao moeten komen. Omdat ja, niemand weet natuurlijk hoe de pandemie zich verder zal ontwikkelen. Wat kunt u tegen die mensen zeggen? Ik vind het merkwaardig dat er niet zoveel mensen zijn die twijfelen om naar Nederland te gaan. Kijk, in Nederland, je besmettingskans in Nederland was en is hoger dan op Curaçao. Maar wij moeten inderdaad dit soort vragen beantwoorden. Dat is een beetje ironisch, hè? En blijkbaar zit zij Maar is dat zo? Zo, Is dat zo dat er, ik geloof best wel dat er mensen zijn die twijfelen om naar Nederland te gaan. We hebben bursalen gestuurd. We hebben een legio mensen die zijn naar Nederland gaan, man. Toch? Nou, ik denk dat we die cijfers dan eens naast elkaar moeten leggen Maar, van maar we, vorig jaar. hebben, we hebben dit gesprek nooit over Nederland. Maar de vraag is echter, en dat is een reële vraag. Hè? Kijk, we hebben niet voor niks gezegd dat bijvoorbeeld de VS hoog risicoland is. Ik heb het vaker genoemd, er is daar een briljante epidemioloog, u kent zijn naam, die zit in het Witte Huis. Hij heet Donald Trump. Die zorgt ervoor dat het prima hoog blijft daar. Maar inmiddels is in Nederland is de infectierate ook omhoog, toch? En op een niveau die eigenlijk, eerlijk gezegd, als je kijkt naar de cut-off points die wij hebben genomen in het begin, zijn wij die voorbij. Dus als je je strikt aan zou houden, zou je moeten hebben geroepen, misschien moeten we mensen uit Nederland niet meer toelaten. Hebben we bewust niet gedaan. We hebben dat niet gedaan vanwege die lifeline, heb ik uitgelegd. Maar ook omdat we zeggen, luister, we gaan niet meteen de hardste maatregelen er tegenaan gooien. We hebben beloofd, in het begin moesten we dat doen. Dat hebben we uitgelegd waarom. Maar inmiddels hebben we ervaring. Inmiddels hebben we wat aan die capaciteiten gedaan. Inmiddels moeten we beter in staat worden geacht, omdat we elkaar hebben geleerd wat betekent afstand houden, namidos, streepjes gelegd, afstand. We houden ons er niet altijd aan, that's not the point. We moeten eraan herinnerd worden om weer terug te gaan, omdat het nu nodig is, om die transmissie weer toeneemt. Yes? Maar we hebben allerlei dingen gedaan. We hebben elkaar geleerd dat we nu wel weten ongeveer wat we moeten doen. Dus we kunnen iets meer ruimte inbouwen voordat we de meest harde maatregelen moeten treffen. Dat is wat wij nu doen. Dat betekent ook willens en wetens iets meer risico nemen. Maar je kunt niet, onbewaakt blijven. Je kunt niet het zomaar toelaten zonder dat je een backup plan hebt. Dat je zegt van als dit te gek wordt, dan moet je wel afremmen. Want als je niet afremt, dan kom je in de problemen met jouw zorg. En dat blijft zo. Dat blijft je issue. Dat blijft ook je indicator van wanneer jij een maatregel treft. Dus, um, de vraag is, we, hebben, we zijn nog steeds open voor Nederland. Nederland een toenemende mate hoger risico. Mensen in Nederland vragen zich af hoe het hier zit. Als je vergelijkt hoe het, want dat was uw vraag eigenlijk, hoe zit het hier? Nou, als je kijkt naar onze cijfers, het is nog binnen de perken. We hebben het over een gelimiteerd aantal mensen die nu actief ziek zijn, toch? Het gaat om enkelen. Het gaat om iets meer dan 10. We hebben het over twee clusters en nog een gelimiteerde club. Zeg maar drie clusters, laten we dat maar noemen. Dus we hebben nog over drie clusters, we hebben over 12 gevallen. Zijn er meer? Ja. Verwacht ik dat er meer mensen gaan komen? Ja. Is het uit de klauwen nog? Nog niet. Kan je even aankijken? Ja. Moeten mensen bang zijn voor Nederland, voor Curaçao? Minder bang dan voor Nederland. That's the bottom line. Dank u, dokter. Nos ta bai mesora pa Oscar van Dam. Si, bon tardi, dokter. E tópiko di Hulanda, m'a ripará ku tin basta diskushon den komunidat, si por bisa asina, ku hende toch tin miedu pasobra nos ta keda habrí pa Hulanda ainda. E motibu ku nos situashon finansiero no ta hopi bon, esaki ta motibu pa nos ta keda habrí pa Hulanda? Atrobe, e pregunta no nesesariamente ta ami por kontestá. No, no. Pero di mi punto di bista, si mi por splika ayera, antayera kaba, wak, ora nos ta papia over di kiko e determinantenan ta di salú pa tin un poblashon, pa hendenan. Bo ta papia over di kosnan ku ta mas spesífikamente kosnan di salú mes, ke men un vírùs, òf un bakteria, òf un malesa, òf whatever it may be. Malesa króniko, malesa agudo. Esei e malesa ta parti di dje, pero e sirkunstansianan ku hende tin ku biba di dje tambe ta un ròl pa determiná bo salú mental, bo salú físiko tambe. Ke men di, si bo no tin entrada, si bo no tin moda di sòru pa bo mes, si bo no haña enseñansa, si bo no tin konosementu di sa kiko ta saludabel, kiko no ta saludabel. Si e posibilidatnan den bo área no tin pa bo hiba un bida mas saludabel. Eseinan tur ta afektá bo salú. Ke men si nos wak e vírùs so, anto nos sera nos wowonan pa tur otro sirkunstansianan ku ta sosial ekonómiko, that's not going to cut it. Ke men por ta nos a logra e ora ei pa dam in ku e vírùs no ta sigui plama, pero e pregunta ta bira at what cost? Ke men si e kosto di esei lo ta, ku tur hende ta pèrdè nan trabou na Kòrsou, ku ningun hende no tin un entrada mas na Kòrsou, ku nos a fomentá mas pobresa ainda pa nos pais. The question could be, did we do a good job? Pasobra hende ta bai bira malu over di esei. Ke men di, e no ta solamente finansiero di gobièrnu. Nos no ta preokupá ku esei, nos mi ke men di parti di salú. Nos ta preokupá si pa tene e mente habrí pa wak kiko e balansa ta, kon leu bo por yega. Bon, pa laga hende biba plus toch tene bo poblashon mas safe posibel. Anto den e área ei nos ta purba balansá. Oscar van Dam. Duidelijk. Mi tin otro pregunta pasobra meneer a bisa kaba ku sèn ta un problema e preshon di trabou pa hende den sektor médiko segun mi ta bira altu. Nos tin den un situashon pa mas ku 6 luna kaba. Nos por karga e sektor médiko por karga e situashon ta ainda e ta bira difísil e ta bira kansá. Na mi wak kon mi ta kontestá e pregunta aki bon paso mi koleganan tambe ta bezig di wak mi enton mi ta bai bati nan kabesa den maar dat is niet helemaal de bedoeling. Wak e kiko e bèrdat ta? Médikonan tambe ta hende. Surprise, surprise. Ke men di nan tambe tin un sierto kantidat di miedu. Na dado momento nan tambe ta hende di edat, nan ta bisa pero bon mi tin ku wak pashènt pero mi tambe ta kore riesgo, hoe zit dat nou? Por tanto nan tambe tin falta di konosementu. Den kuminsamentu nos tur ta tin falta di konosementu. Nos ainda tin falta di konosementu. Bon, ke men di médiko ta hende. Nan tambe ta reakshoná primario riba sierto kosnan. Nan ta purba hasi nan best. Pero den kuminsamentu tambe hospital a tuma sierto medidanan pasobra nan no tabata sa kon lié e kos ta plama pa tene kuenta ku hopi hende lo bin hospital. P'esei den kuminsamentu a manda hopi hende kas, a keda ku un kor i pa purba atendé ku covid. Esei a guia na ku hopi kuido, kuido gewoon, e kuido diario no a sigui. Anto ku esei por ta tambe ta un parti di e efekto di covid ku a hasi daño. Pasobra hende ku mester a wòrdu di wak, ku mester a wòrdu kontrolá, ku esei a wòrdu bewust botá riba un lager pecha pa sobra bo mester tene kuenta ku por ta nos overstroom ku malesnan infeksioso etsetera etsetera. Esei danki Dios no a materialisá. Danki Dios na nos tur huntu. Pasobra huntu nos a sòru pa e malesa no a sigui plama. Den e fase ku nos ta awor aki, esei nos ta riba dje pa no a bolbe bin ku esei, pa nos sòru pa kuido regular sigui e no mester wòrdu per kon ta bisa perhudiká, e no mester stòp. Nos tin ku siña for di e lèsnan ku a sosodé den kuminsamentu. Kuido regular mester sigui. Esei ta e mensahe ku hospitalnan ta haña, esei ta e mensahe ku e dòkternan di kas tambe ta haña. No mester stòp e kuido regular. Awor aki nos mester kere òf nos mester ta mas mihó prepará ku nos tabata ta seis luna pasá. Ke men bo sa di covid, bo sa kua medidanan bo bo por tuma, bo tin seis luna di tempu pa purba buta e konan en place den bo práktika pa por sigui atendé ku hende na un manera regular. Anto riba esei nos ta strès. Anto laga nos spera ku e ta bai. Por sierto ayera ta tin un reunion ku mayoria di e dòkternan di kas riba Zoom kaminda nos a papia over di e konan aki. Ke men riba e Zoom segun mi entre sinkuenta pa sesenta dòkternan di kas tabata presente ku nos a papia ku nan tur. Nan ta tin hopi pregunta, preguntanan a wòrdu atendé kuné, a duna nan informashon. Ke men di e estilo ei nos ta sigui purba Duna informashon anto sòru wak na unda e inkietitutnan ta ainda, wak na unda e problemanan ta ainda, wak kiko nos por hasi pa aliviá, pero pa sòru semper ku e kuido normal ta sigui anto ku nan ta bon prepará pa hasi trabou. Hospital tambe Sint Elisabeth, sorry, CMC, ta sinta tambe wak pa tòg fix up e protokòl ku ta duidelijk pa tur hende interno i afó kiko ta bai pasa si algu si sosodé ku ta amplia e kuido den hospital. Dus sector medico ta prepara pa e siguiente. Ongoing, ongoing story. Bo tin un pregunta mas, No, Oscar? esaki ta tur. De Danki. siguiente pregunta ta pa Khalil Guribaldi. Bon tardi, señor Gerstenbluth. Minister Martina a bisa den un entrevista exclusivo na Dutch Caribbean TV cu a kita Kòrsou for di blacklist. Por confirma esaki of? Blacklist di CDC bo ken? Di D ocho. Di kiko? Dus for di e blacklist. Mi punta si mi sa si señor Gerstenbluth ta na altura djesei. Mi no sa na ki sorto di blacklist ta wordo referi, locual mi sa ta ta tin un tempo cu Offshore. Si. Ah, si no tin nada di ber cu mi. Ok. Mi ta kere, si ta esey bo ke wendi, I don't know man. Esey mi no sa No, nada di pasobra dje. ta pregunta Esey ta nan. konan financiero cu pa mi tambe ta hopi shady. Dus legu mai, no, no, don't ask me about these things. No, ta. Si, si, si ta tin un blacklist en den e sentido cu e, e Organisacion di Salud Publico y Prevencion di Merca, cu ta CDC, a duna un advis pa Kòrsou ku ta nos ta den korá òf djos aki ku nan a bisa pero mi ta spera ku nan a kita ko'i nos a papia ku nan tambe nos a duna informashon anto e bedoeling nan ta pa nan baha e nivel ei si nan hasi esei òf no esei eigentlik mi no sa pasobra mi no a chèk mas. Bo tin un pregunta mas Khalil? Si, e penultimo pregunta ta over di over di kiko Kòrsou ta hasiendo aktualmente ku partinan di snacknan, aglomerashon. Kon kon e team di Covid 19 aki na Kòrsou ta andando ku aglomerashon? Nos atendiendo ku parti di aglomerashon. Kon nos mes ta atendiendo kuné? Nos Sí, ta dus di e nos parti ta di. grita ku bo tin ku prevení. Nos ta grita ku let's do our best pa make sure ku e kosnan ta sosodé ménos posibel. E e regla ku a wòrdu di issue ta ku juist seka snacknan etc. Trukipannan etc. Tin un un maneho ku a wòrdu presentá kaba pa bisa ku aglomerashonnan ei. Den e seno di sfera públiko pa tene segun mi no ta erá pasobra mi no tin tur e sifranan bou di riba segun mi no tin mag di tin un aglomerashon mas ku 25 hende. Esei esei a bisa pa ku e snacknan, pa ku truck di pannan etcetera. Pa nos kòrda anto to make it simple pa nos kòrda di bai bèk lokual nos ta tin kaba. Bo ta kòrda kaminda nos ta bisa hende Den e temporada nos ta tabata un tiki mas leu, nos a bisa ta drive thru of pick up so etcetera. Nos no a bisa esei ainda, pero nos a bisa si a duna ideanan kon bo por organisa pa bo clientenan pafó di bo pa sòru pa bo no tin aglomerashon. Bo ta strepi, sòru pa bo atendé, purba duna yama di adelantá anto hasi un petishon of un order promé. Ta diferente kos ku nos a yega a hasi kaba den pasado. Ban bèk na e kòne no. Nos sa kaba tòg. Nos a si'e kaba. Nos tin eksperiensia kaba. Ke eigentlik lokual nos ta bisando, shownan, nos tin transmishon lokal, nos ta bèk den e fase ei, laga nos bai bèk hasi e kosnan ku nos sa di dje kaba. Nos a si'e kaba. E ta ta suksesfol kaba. Laga nos bai bèk pa hasi kos atrobe. Danki dòkter. Nos tin ainda espasio pa dos òf talbes tres pregunta kòrtiku. Anto mi ke wak ken mester òf tin. Mi ta kuminsá mesun sekuensia e ora ei. Señor Gilbert Sparen. Danki. Dòkter, tin diferente barku ku a bini Kòrsou di Marakinan. Anto si mi a komo de bon ta kambio di tripulashon. Tin un bon bista ku ene na riba e barkunan aki nan no ta ba Den di nos komunidat kana. Sí, nos tin un basta bon bista. E e manera bo ta bisa e ta e moveshon ta hopi, e ta tuma hopi di nos tempu tambe. Nos ta nos ta purba akapará esei pa nos ta komprendé tambe ta importante pa haf p'esei e barkunan ta bin pasobra nos ta sta tur bou di sierto kondishonnan. E kondishonnan ku nos ta buta ta pa juist evitá e kos ku meneer Sparen ta puntra, pa evitá ku tin movishon den nos komunidat, sigur si bo a bin di un pais di alta riesgo, anto no a tuma medidanan drechi. Ke men di hopi bia ta bai pa asina yama crew change, e por bai di diferente manera, sea direktamente si nan ta yega aeropuerto, tin masker bistí, nan ta wòrdu buská, e transporte ta bai direkto di airport barku, nan ta subi barku, kla. Nan no ta desvia, no ta detour, no ta bai otro caminda, no tin stops in between, directamente di airport bai barco, nan ta subi barco, cla. Nan no a forma parti den e henter e liña ey, nan no a a bin den contacto cu hende den comunidad behalve esun cu ta core e bus, anto esey tambe ta ta proteha. Esey ta un modo. Otro modo ta tin bia e barco no tey, anto nan ta keda aki nan nan pa warda e barco bin of ta haci e cambio. Ora nan bin asina ei, nan ta bai den karantena, den hotelnan di karantena ku nan ta keda paden. Si nan ta keda e full periodo di dieskuater dia. Na fin di karantena nan ta wòrdu di tèst, anto pa e ora ei nan subi barko òf si ta mas trempan pa via e mesun mekanismo sòru ku bo tin un asina yamá koridor kaminda nan ta den un environment protehá. I distansiá di otro hende, bai direktamente barku sin detour, sin desvia, sin baha, sin nada di eseinan, bai estriktamente bèk e barku. Bo tin tambe havenmeesters ku e e port control mes. Nan ta zit erop tur ku hendenan ku ta riba e barku ku nan sa ku e tripulantenan di e barku no tin mag di baha, ku nan no ta baha. Tin bista riba esei. Ke men eseinan ta kosnan ku nan hasi, mi ta bai un tiki kort door de bocht, pero tin reglanan ku a wòrdu butá pa sigurá ku di barku bai baimentu, bimentu di barku di crew, ku esei ta sosodé na un manera kontrolá. Dòkter, siguiente pregunta, señor Yves Cooper. Dòkter, mirando e desaroyonan ku ta tumando lugá último dos dianan, kon leu nos ta for di fase tres? Ya, esei ta un, naturalmente tur hende tin, nos ta spera, nos nos ta purba tene fase tres mas leu ku ku posibel. Bon, e ta dificil pa bisa paso e no ta solamente e cifranan bo ta wak, bo ta wak tambe kon lihe e ta subi. Ha, si bo ta yega den un fase exponencial of si bo ta yega kaminda di repente bo haña un cluster, kaminda bo tin hopi hende pareu a bira malu, e ora ei por ta di awe pa mañan bo ta grita fase tres. Ya ke men e ta depende, e ta dificil pa bo bisa di antemano mañan, otro mañan, otro siman, por ta no, depende. Pero nos ta wak diferente kos. Ke men e konan ku bo tin ku wak p'e, si tin kosnan ku ta sosodé ku hopi hende pareu direpiente bira malu, pasobra esei ke men di ku tin mas, mas ta pasando, ento yori bo tin ku tuma, bo tin ku schaal op. Esei ta sin mas. Si bo surpasá, laga nos bisa, awor ki nos ta bisa nos tin ongeveer tres cluster. Bon. Si e kantidat di clusternan subi, nan subi rápidamente, fase tres. Ke men si bo bai dies cluster, por ehèmpel, òf bo tin aktividatnan ku hopi hende pareu a bira malu, schaal tres. Esei ta e konan ku bo tin ku wak. Pero bo no tin ku tene striktamente na dies. Por ta na shete kaba bo ta bisa, pasobra bo ta mira e ta subi lié ku bo ta bisa, you're not taking any chance awor aki. Ke men, you play it by ear. Pero bo tin ku wak haña un feeling kon e ta bai, kon e ta desaroyá, anto ki impakto e tin pa e komunidat at large. Danki dòkter. Siguiente pregunta Sharifa Bashir. Sí, danki. Kisas dòkter a kontest'é kaba. Pero e grupo, di lokual mi a splika awor, e grupo ku a bini fo'i Hulanda, ku nan mes ta atmití ku nan a bai, nan a subi kaya despues di nan tèst, di e CPR tèst na Hulanda. Nan di ku bai kuminsá traha, anto nan ta tòg un tiki preokupá òf kisas djis pa kita e preokupashon. Nan di kuminsá traha i nan di bai kuminsá traha, nan no a haña yamada pa eventualmente tèst òf eventualmente gewoon chèk ku nan. Kiko por bisa nan gewoon si no tin síntoma, no preokupá òf kiko djis pa bisa? E regla ta si bo bin di un pais ku riesgo un tiki mas tantu ku nos. Nos ta laga bo drenta, bo ta hasi un PCR test, bo ta drenta. Pero nos ta bisa bo, bo tin un deber ainda di proteha bo hendenan rondó di bo. Si bo no por tene distansia, bisti un masker. Eseinan si nos ta bisa nan. Bon, si bo ta paden kas, bo ta bai kas di bo hendenan, bo mayornan, bo yunan, bo partner, whatever, abo tin ku proteha nan, bo tin ku komprendé ku bo a bini nos ta laga bo drenta, wèlkòm, bo no mester keda den karentena mientras tanto ku bo por tene distansia. Ke mi bo por kana pafó sin maskara, pero si bo no ta no ta posibel pa bo pa tene distansia, nos ta preferá bo bisti maskara. Bo por bai landa, bo por bai snorkel, bo por bai whatever, ya, pero si bo no por tene distansia, bisti un maskara. Protehá e hendenan alrededor di bo, foral bo hendenan na kas. Bon, si bo bai un bar of snack, bisti maskara. Esei ta kon ku nos ta bisa hende si. Esei, si, si bo ke yuda bisa nan, graag. Pero esei ta konnan ku bo tin ku hasi pa evitá ku nos ta sigui plama. Anto si bo no ta sinti bo mes bon, bo tin síntoma, yama. Yama bo dòkter di kas promé. Yama dòkter di kas, dòkter di kas ta tuma kontakto ku nos si tin mester. Bon, si bo tin pregunta, si tin un liña, pero e liña ta overbezet, yama bo dòkter di kas. Danki dòkter. Siguiente pregunta Melissa Hayer. Please, kòrtiku Melissa. Dòkter. Sí, please, kòrtiku Melissa. Ok, danki. Anto lo mi kumpli. Hende ta puntrando no, pasobra den fase dos aki dòkter, kantamentu den misa ta prohibí. Nan ta puntra, nan por kanta den misa ku mondkapje? Wak, e, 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 ten eerste kantamentu ku mondkapje, I don't know how that works, pero wak, a bisa mi sa ku ta ferfelu pa mi, nos tur sa. Nos a bisa esei paso esei ta e konsekuensia si bo ta bisa, biniendo bek riba preguntanan ku a wòrdu hasi kaba, esei ta e konsekuensia si bo ta bisa tin transmishon lokal. Esei ke men di, anto bo no ta sa e fuente. Esei ke men di den misa tambe por sinta hende ku ta infektá sin ku nan sa. Si tin un koro, anto tur hende ta kanta mei ku e koro, Esei tambe a bira un super spread event. Ya? No, e no ta farandula. No, e tin enteramente otro meta. Mi ta di acuerdo, we understand. Pero e ta bira un super spread event nonetheless. Anto esei nos tin cu soru pa nos evita pa esei sosode pasobra nos tin cu proteha otro. Anto p'esei a bisa con lastima ke ta, Preferiblemente no canta den misa. Danki dokter. Rick Hart. Oscar van Dam. Mi tin un pregunta pero e por ta un tiki mi no ke molestia señor Gesterbroek pero toch mi ke puntra. Bo por bisa si of no gewoon na final di e pregunta. Pero no un dos pero kuater sinku seis bia mi a tende hende aserka mi ku Realmente nan sa e ta berdad cu un mama cu un yu a bay Aruba, Merca, cumpra cos pa un fiesta di mucha, esaki ta e motibo pakico nos tin hende contagia aki. Ta berdad? Bosnan a investiga esaki? Mi no sa si ta berdad. Mi sa cu tin e verhaal ta core. Nos ta sigui wak kiko tin den dje si of no, paso ta importante pa nos sa si nos haña un fuente si of no, pero manera m'a kontestá aworat ei, eigenlijk e mesun pregunta ku meneer Cooper a hasi kaba, nos tin ku focus riba e problem at hand si no, kimen nos por bai haña sa, anto esei ta yuda nos pensa kon algu tabata posibel, anto si ainda bo por trace back algu si of no, dat is maar de vraag, pasobra si e tempu sigui E kon no tin sentido mas. Bo tin ku focus pa kiko bo por hasi pa evitá ku ta sigui plama. Pero nos nos ta bai nos ta trece nos ta wak kiko por kiko no por. Danki dòkter i di e forma ki nos yega tambe na final di nos rueda di prensa extraordinario awe meinta. Mi ke duna danki na dòkter Izzy Gerstenbluth pa e informashon valiosonan ku el a kompartí ku nos komunidat, pero tambe danki na tur e medionan di prensa ku bo tabata di e presente kinanan i boso tur ku a sigui nos tambe atraves di radio, televishon i medianan sosial. Sigui tur informashonnan aki atraves di bo media preferí òf pa via di e kanalnan ofisial di Gobièrnu di Kòrsou ku ta konsistí di nos página di Facebook, nos kuenta di Instagram, nos kanal di YouTube, pero tambe kanal 84 riba Flow ku TDS. Supskribí na nos plataforma di WhatsApp 564 0440 i tambe bo por mira tur e plachinan ku ta wòrdu usá durante di e seshonnan Aki pa via di nos pagina oficial cu ta www.gobierno.cw. Mi ke duna boso danki un bia mas y invita boso tambe proximo ocasion cu ainda nos no a determina ta ki momento e ta tuma luga, keda pendiente. Danki y pasa un bon dia.